Dèní rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà tiqlèga 5 tut 17 ciq kèní 19 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dvrá dvgø mò we, ngà nø dvrá nvng kàdvtutshú kàrurì svng cvtlv́m rvt dì daqì we mèlv́nshà ni, ngà nø cvtlv́m dø̀ng dakngà we mø̀í, werì dvgømlv́m rvt mv̀ng dø̀ng dakngà. Ngàí namaq svng kàdø̀ng v̄la nìni, muqlàng rvgaq vlev̄m nø dvrá lòng taq v̄l rì shvngbe køtgøm dvhøm daqò høqshaq, dvrá lòng taqò kàru angteq tiqchv̀ngcè gø, ang mvkwiq tiqlòngcè gø màmv̀ngv̀m. Wedø í rvtnø dvkv́mkà yarì taqkèní cv́m vtv̄ng we tiqciqcè svng mvcà nò nø, dvgá vsvng kaq gø welòng døni shvngøt nò we kagǿ ínìgø, muqlàng móngdàn taq cv́m vtv̄ng gø tø̄lv́m í longe. Iwe dvkv́mkà yarì cv́m dvdø ngò nø, dvgá vsvng kaq gø welòng døni shvngøt nò we kagǿ ínìgø, wegǿ mv̀ng nø muqlàng móngdàn taq ring we tø̄lv́m í longe. Gvray mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray angkèní mòngzø̀l we ìshøt laq tuq daq.